In rûch waartype, jûn, fannacht en moarn oerdei. En it kommende wykein, ja, in oantal winterse buien, lit ik it ris op in rychje sette. En ik begjin allerearst mei in warskôging foar it ferkear. Kâns op wynstjitten, swiere wynstjitten, kâns op buien, stoarmbuien jûn en fannacht, mar kâns op hagel en tonger. En dêr moatte we dus rekkening mei hâlde. Plus it stoarmwaar. Jûn en fannacht. Allerearst, earst noch rein, stadichoan mei in buiïch karakter. Yn dy buien swiere wynstjitten, poer min sicht. Dus dat is dy warskôging foar it ferkear. Fierders moatte we rekkening hâlde mei swiere, tige swiere wynstjitten. Letter jûn en fannacht wol wat drûge perioaden, mar stadichoan ek wer ris even stoarmbuien mei kâns op hagel, tonger en dy wynstjitten natuerlik. Temperatueren fannacht fiif oant sân graden en yn it kustgebiet jûn earst noch in súdwesterstoarm, yn it Waadgebiet miskien wol swiere stoarm, ek boppe lân in hurde oant stoarmige wyn. En dan sette we troch nei fannacht, dan draait de wyn nei it westen en komt der yn it Waadgebiet earst noch in westerstoarm te stean. Wol moarn in dei mei buien en foaral yn de middei pittige buien mei kâns op tonger, hagel, wiete snie en swiere wynstjitten. En fierders oerdei ek noch wolris even wat sinne en in temperatuer om en by de acht of de njoggen graden hinne, mar dy sakket letter op 'e dei. De wyn stoarmich út it westen wei, krêft sân oant acht. En natuerlik dy warskôging foar dy wynstjitten. Dan yn de jûntiid yn de nacht winterse buien mei kâns op wiete snie en glêdens en dan sette we op nei it foarútsjoch. Sneon in temperatuer om en by de fiif graden hinne, winterse buien ek sinne. Snein in temperatuer om en by de seis graden hinne, In oantal buien of buikes, ek noch wat sinne. No, net folle. Sis mar meast bewolkt. En dan moandei in temperatuer om en by de sân graden hinne. En ek moandei is it net drûch. Dizze dagen in meast súdwestewyn dy't krêftich is. En we moatte moarn mar wer even yn it rûzige waar sjen.